ti masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna paset, ti seryet tayo italawas, anapauhan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, apay ang masapul nga ibati dakti ka ayan dalola, Levi. Amo yung matanaungat. Pasensya ka na, anak ko. Saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog ka kada kami. Iso nga ibati ka pairaan dito ya. Sana bale, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Igarik dayta, anak. Pangaasim ko man. Di nakibati. Di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Ngam, amok. Di nakabaybayan ni Lolam. Naungat lang. Ngam patya ka di nakabaybayan. Gaputaan da ka iti puder na. Anyamat kanti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapo ka na kitang ibang bagam. Sige, panawan ka dito eh. Inakasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mika ni uncle mo anarno. Laglagi pa nga ipatpatag ka. Sheena, anak ko. Kastoy ka dilatan, anak ka. Ibatim latan dito'y balay akas laawan anyaman ati anak mo. Amo kasan nyo abaybay ni Sheena, nanang. Iso nga ibatik pailaang kada kayo. Amo mat ngawan permanente apagsapula. Saan ko ang mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag, nanang. Siyakmat lang timang paadal kan ko, anak. Tinapatag kat makipagnaad pailaang dito'y balay yun. Sige, ibati ko ti anak ko kada kayo, nanang, Diyo ko mabaybayan. Makamu ka. Ngam siguradom laang asuportara mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko, anak? Ikarik day tananang. Kan inakot kasarita ni Saturn. Tapno dua kami amang suportakan ni Sheena nga anak ni. Apay akasti kinapasamat. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsina dagiti tatakal ko. Oh, insan. Apay nagsansangit ka? Abda ka di parikot mo? Si Kamat Gayam, insan Jikoy. Pasensya ka no agsangsangitak. Maladingitan ak namin. Gapo iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti tadakkel ko. Adidak man na pinanunot. Kaste ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adak lang dito, iparakin ka. Inarakop na, insan. Di mo ko maikan iti sa bali akay papanan ko pa narakop ko ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. Iso narakop ka. Agyaman na, insan. Saan na masapol nga rakupan na. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag ta ngamin dito nagtugawan ta. Nakarubuat akon, Maridayana. Intan, ang mga numala daw ta iti birthday party apapanan. Ay, saan ta amala daw? Gaputan na sa apapaymat. Ay, wun gayam. Asino ngay ti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, awan gaputan dudua kami mula ang agnanaw dito. Kabaulan na, tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagaw. Ala, intakiday ni. Anya nga tano, ikuyog tala ang gain. Sana balay.
Apo mati may sa ako mari tatiag birthday. Ay nasaanon. Iso pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talatan dito'y balay ngagmaymaysan. Dakulan ni Sina, kabailan nan nga aywanan ti baghina. Anya? Awatam da ito'y kaanakan. Ipalutong ka ni Lola, masidaon niyo, Juan. Agyaman ak, auntie. Ipalutok-tukan ni Lola intun sumangmat. Anya? Awan pa'y laang ni Nana. Idinto ta sumip nga ta. Apay, sa dino ka di man yan tinapanan na. Imbaga na ka di kan ka. Saan, auntie? Ngam rimwarda ka ni Lola Diana, kumari na kano. Ay, unay mo ta ni Nanang. Inaramid na latagayam ti madi nga aramid na, nga ore addakan diti balayda. Auntie? Ala, umay ka. Sumrot ta dita balay. Taagluto ta, para iti pangrabyam. Agyaman ak, auntie. Talaga ngaming amabisina kon. Inapoy lang tinaluto. Isu lang tinloto ni Lola, sakbay aping manaw. Ay, unay mo ta ni Nanang. Tay pa'y lagayam agsapa aping manaw diti balay. Kaasi ka, magkaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y, sakbay nga agawi da. Agyaman ak, auntie. Kita Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilida nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sheena no ingkuyog mau. Ay na, agyan latanday jay ije balay. Iso pa'y ngay aywanak. Umay kakitin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumari ta. Sige, ano dahil tati kayat mau. Inta nga rodaan. Mo ka makasalsala ka una yan. Gusto ka, kumare. Talaga akayat kun ti agsala. Gaputa da ito, ti imayak dito. Naglaing ka no may mga pakanyak sa tol? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sheena? Di nakpabasugan. Gaputa si katiim mo na nangaramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itagan ko na. Mabat-bating agmaymay sa ije balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko ka dilaang dayta? Apay nga rod, asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga ka santo ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akayati ka dendennam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad ka da kayo. Puston! Di naksurunan. Tamangan numakabil ka. Padasem ata, idarom ka. Alamisan dito iro, Arlene. Kanya ka di pa'y lang ter aramidam dito. Nardo. Apay ngagsangit ka. Anda pa rin ko. Masyanak lang amin kinisi ng anak ko. Kanayon nga agmay sa ija balay. Amang adkit din dadakas ang mapasamak kan ko ano kanayon na kasadyahin. Kahit, anya te kahit mong ibaga. Nardo, lumabali. Di mo na ituloy te kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaid ka dati dito balay. Awata. Saan mat kasabali at tao ni Sheena? Kaputa anak ko mat. Di mat, imbagam ini nga amin anak patag kanya. Kat ipatag mo mat. No ipilit mo ti kayat. Agsina talangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipasay mo. Diyak kaya tinatangkad ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna. Nasaya tasin magput kayo, Nanang. Agawid akmatan. Kat nagkunang amin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak nga awit mo. Ay na, Nanang, day talati amuyo. Arak latati sa pulen nyo.
Katanya nga ron ti kaadam dito ibalay. Inlutwak ni Sheena iti makan. Naiturog na matan. So ama-ama kakamang panaw kenkwa ng agmay-may sa. Anya, ay na Edna. Kabailan ni Sheena ti agmay-may sa dito. Kanayon to, pa'y amabat-bati dito. Ngamasang putak matlata na saya. Laglagi pa nyo, nga intalag kada kayo ni Manang Lengi. Iso adiyurong pa nga baybayan. Mom, Edna, saan ko a responsibilidad day tang ubeng? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta kanya. Anya? Inayaban na kumaa. Nagmay-may sa kagaman naturog dito balayo idirabi, insan. Mabainak mat insan Jikoy. Saan mo mat nga obligasyon ti mangbantay kanya? Awan parikot kanya, insan. Ito na minsan, kumay naktuaya ba na? Amalan namin no at luko-luko ataw. Kat pagang angawan na ka. Di na kumamat abut-but ngan, insan. Sapay ka na yun nga iba tinak ni Lola dito balay. Saan ka abut-but ngan, insan? Ibagbagak lang tipod no. Nasayatan na danong kayo kay dito balay, nanay. At napatag na ibaga. Apay, anya ti ibagam. Ala, agawaam nga ibaga. Gaputa ang mga numaladawak iti pagna. Oh. Ato iti kwarta. Para kada kayo kan ni Sheena, nanak. Ay na, daytaman ti kayat ko. Rombang laang amang ted ka iti igatang mi iti kanan bigin ni Sheena. Unanang, awan parikot iti day. Ngamaywanan niyo kumamat ti apo ko yun. Di yu kumamat pampanawan dito'y balay yung agmay-maysa. Nang runa iti rabi. Day talagayam. Di ka agdanag. Manipod ita. Saan kun apanawan ti apo ko ngagmay-maysa dito'y balay. Agyamanak nga ron no kasta, nanay. Sige nga ron. Agpakada kon. Nala, katagyamanak manan iti inted mo a kwarta. Inton sumarunaw ti panakisaritam iti anak mo. Naputanapan iti pagadalan. Wen, nanang. Sige, patuloy akon. Sige. Kanya katasanan. Rumarak din. At dan pakisugal ko. Kan pagpasikat ko kadagiti gabay. Igatangak tulaptan ni Sheena iti may sa biskwit ken Diyos. Sigurado ang maragsakan ng dayjay. Tatang, nasayata nakita kayo dito'y dalan. Kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ay, Sheena, anak ko. Ngam. Apay ang magmagna ka. Nang dapat kaninanang iti allowance yung iti kalman. Diyak ka makasta, tatang. Magmagnak, gaputawan inted ni Lola apagplete. Ano niya? Saan ang mabaling ti kasta? Delikado ti magmagna, anak. Nang runa itikaskan ka. Apay, naibus nga tan adagos ti kwarta nga inted ko kan ni Lola? Diyak mo, tatang. Basta ingatangan lak ni Lola, idikalman iti may sa biskwit kan juice. Iso ti binalon ko itay. Ano niya? Ala, aglugan kan nga agawin. Ikan ka iti pagplete. Kasaritak to ni Lola, maipapanit detoy. Saanan, tatang? Amangan noong tanak ni Lola, no aramidan nyo ti kasta. Alang nga Rode, lumugan ka nga Rode. At dahitan ti jeep. Itad kunti pletem iti driver. Agyaman na, tatang. Anya ti ko nang bayaw? Nakitam ang magmag na ni Sheena ang nagapu iti pagadalan da. Wan, kat masurunak iti inayo. Apay ang masuron ka. Naawan mat inted mong allowance ti anak mo. Kat nunang tedak iti 2,000. Ngam, apay ang nagnag na ti anak ko.
Ni, amangan nga ron na napanmanin insugal ni nanang ti kwarta. Kastamot ti atap ko. Isu akasaritam ni nanang. Gaputa talaga ang makaungungutak. Ay una yun ni nanang, no bilang ta insugal naman ng ti kwarta ni Sheena. Ala, bayang, kasaritak to ni nanang. Sana mabalin ti kasjay nga aramid na. Anay ko, Lola. Apay ka di manan ako dutendak. Nasakit. Apay, nagpulong ka kadi iti amam. Apay nga inong tanak ni Antim nga idna. Gaputa nagnag-naka nagawid iti kalman. Nagdamag namin ni Tatang no apay ang magmagnaak. Idin to tatakal inted na kada kayo ang kwarta. Ngam ko nakajak amo. Gaputawan mo tinted niyo. Kasano nga addaitad ka? Kat inggatang ko nga rodan iti Diyos kan biskwit mo. Kung at talaga ti panunot mo. Sorry, Lola. Jakmag namin ang mo, kasta. Ala, kasaritam ti amam. Kat ibagam nga awan ginastos ko akwartayo. Nalawag ka day, ah? Wan, Lola. Nalawag. Lampang nga sa'yo. Tadidak kumamot ng saktan. Anya pa'y dagiti sumarungo ang mapasama. Papagayang, di uliwayan na dinggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Gasa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, nagsina dalene ken sator. Ket nagbati nga rod ni Sheena iti sidong ti apong na. Naliday-day to, takanayon, nga ibati ti apong na iti balayda nga agmaymaysa. Iti sabali abangir, masyan matlang ni Lenny iti anak na. Isu akayat nang alaan iti denana. Ngam saan akayat ti kadendenana ani narto. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Gasa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Gusto ko man, Lola. Di na kun kabilan. Ibagak tulangan ka ni Tatang ngawan ginasgastos yu. Rumbang lang. Papanawan ka dito'y balay tamakitam. Ala, ingkagluto. Amumatan ti agluto iti indapoy. Wen, Lola. Talaga po mimpintas ka, Insan Sheena. Ad-addan nga agminarti kinapintas mo. Gaputa balasang kan. Sa anak pa'y abalasang, Insan Jikoy. Ubingak pa'y. Saan nga rod amadlaw nga ubing ka, pay? Matured ka ngamin nakit-kitaan. Kastamat lang ti ibagbaga dagiti gagayom ko. Ang saan aday tapi pagsaritaan ta, Insan? May ka? Intag kape di taunag. Adain lambong ko di taabagas ti kamuti. Awan ka di manin itan ni Lola Levy. Adda. Ngam matmaturog pa ilaang. Kasta unay ngamin ti bartek na idirabi Ay, sayang nga rod mo kasta. Ha? Apay asayang ako nam, Insan. Kuha. Kung ako makadkaduan ka pa ilang dito'y balayo, naawan ni Lola.
Kasta ka di? Mabalin matlata nga agtalinaed ka dito'y no kayat mo. Agis istoryata dito'y paraangan. Nalamlamiis ngamin dito'y. Sana bale, ta Sabado ita. Awan klase mi. Wan matkit di ah. Sige nga ron, intag kape. Kayat ko timangan iti kamote. Oh, antoy siya na anak ko. Inyagan kayo kani Lola iti bastit a grocery. Agyamanak, nanang. Ay, gayam. Kumusta kan dito eh? Kastoy lata ah. Jak lata marik na ti panangipatag ni Lola kanyak. Kasla padagsanak para kan kuana. Kasjay la siguro talaga ni Lola, anak ko. Ang saan mo lata napakpakitaan iti madi. Iparik ng lata ti panangipatag mo kan kuana. Wen nanang. Ay, wen gayam. Umadanin ti panagturpos ko iti high school. Sapay la ko maa, na makadaray kayo pa ni tatang. Siyaklatan ti umay, anak ko. Saan mo nga ayaban ni tatang mo? Ngam, kayat ko kumadwa kayo ang makaimatang iti panagturpos ko. Kan may isa, ad damot ani tatang ti mangmangted iti allowance ko. No ipilit mo ti mga yabkan kwa na, sa anak lang arudan nga umatenda. Angam, apay, nanang. Kayat ko lang matadwa kayo nga adda inton graduation ko. Apa sina? Kayat mo ka di nga agsinnoblyan dagiti dadakil mo? Iso nga ipilit mo ti kasta arason mo. Tata Nardo. Hoy, nagsinan dagiti dadakil mo. Iso adi mo nga rod ipapilit apadarayan ni tatang mo. No kayat mo ang makadaray kinang. Ha? Tata, anya ka di launay ti diyo pangayatan nga umayda adwa. Nabayagan nga agdenden na kayo kaninanang. Kat imposible nga agsinubyan da pay. Gusto na nako. Di mo sungsong batan di angkal mo, Anardo. Kapag tama nga no makaungat kan ka. Day takot ti madikada kayo, nanang. Didak pay ang mo ngay sakit. Sige nga, Rod. Adda kada kayo no dumaray kayo no saan. Total, saan ka napatag kada kayo? Bagiyo lang tinapatag. Kanti bukod yu apagragsakan. Isuan na saysayan siguro. Nulipaten naklangan nga anak mo, nanang. Anak mo. Ato iti danom ka anakan, uminom ka. Ang yaman na, auntie. Apay ngamin, anya tinapasamak. Apay ang nagsungbat kayo kaninanang mo. Nakitak akas tao na iti sangit na alimabas diti balay. Auntie, sandak nga ipatpatagdag iti dadakpil ko. Bagita lang ti amuda panunutan. Kaya't ko lang matadwada ko maadumaray kan makaimatang iti panagturpos ko. Saan na kayat ni Uncle Nardo? Saan mat ang makapaggadgad ni nanang? Gaputan na turay ti kadenden na ita. Ay, unay mat nga may nanti kastoy a sitwasyon mo, aya. Kat ni tatang mo nga anya ti kunana. Diyak pa'y nakasarita, auntie. Nalabit. Isuntulangan ti ayabak. Tapno awanan ti riri. Ala, kasta lang arudan ti aramidam. Naimon nga min ni Nardo. Iswa di na kayat nga agin nga si dagdananang mo kan tatang mo. Anay ko, Nardo! Masaksakit, anak! Di mo kumamat masantitakyan ko! Anya, kayat mo ti makisinnoblyan iti sigod nga asawa. Iso kayat mo ti dumar ay iti graduation ti anak yo. Ha? Sana pud no dayta. Kayat ko lang kumamat dapat gantikit daw ti anak ko.
Adoon na yan dagiti nagkurang akan ko na. Naulpit ka, Nardo. Pagimlang ti amom a panunutan. Saan nakngay ayatan? Gaputa saan kamat nga agtalag kanyag. Nagano nga ipagbagam? Basta awan umat atindar iti graduation ni Sina. Diyak kaya't nga kita kayo iti asawa. Mawatam! Anya? Anyang tikas ti agasat ko. Nadadaal ti pamilya. Nagrigat ti sitwasyon ko. Diyak pulos marik na ti panangipatagda kanyag. Diyos ko, kastoy ka di tinayurit agasat ko. Sina, anak. Sina, anak. Pasensya ka kuman. Lukas to'y tinagbanagan ti pamilya tayo. Di minalabanan ti sulisog. Isu anarak-rak ti pamilya tayo. Tatang, napatagak ka di, kada kayo. Puwan, anak. Ipatpatag ka. Isungarod nga karigatak lata, apagadalan ka. Nauray mat addadag iti kakabsat mo asok suportarak. Ipatpatag ka, anak ko. Ngam narigatan na maurno siya amin. Isu asapay nga kumaha. Tamawatam ti sitwasyon. Nagrigat ti sitwasyon tayo. Kaya't kayo ang makadan na kaninanang. Ngam saan matin ang mabalik. Ipatpatag kayo, tatang. Kat ar-ara pa apaglata. Ang maurnos tumat lang ti amin. Basta, anak. Atindarak ti graduation mo. Kaya't ko ang maimatangan ti panagpurpos mo iti sekundarya. Ikarik na ita, anak. Apay adi mo man lamapat ganti kid dawon ti anak ta, Lenny. Laglagi pong kumamat. Adu tinagkurangan takan kuana. Basit lang abanag tikid daw na. Di mo lang amin amo ti sitwasyon ko, itasanor. Kinaputno na. Kakahasiak lang ang nagrasrason tapno makapagsarita talaang. Amok. Naimon ti kadenden nam ita. Ngam di nalakid din maawatan ti sitwasyon. Graduation mo ti atindaran ta. Adu ti tao ije pagadalan. Amo mat, kasdayan na talaga ti ugali na. Kadyak kayat atom ngaran, tasyak mat ti madaksan. Ala, makaamu kang arudan amang higdang, noon niya ti aramidang. Basta siya, atin darat ti graduation ti anak ta. Sa dino ka di manan tinagkapuan nyo, nanang. Apay nga ita kayo laang. Itay pa nga gurayak di ti balay nyo. Kat, napaanak nag-happy-happy ah. Ay, sigurado anapan kayo manin nakiinom kan nagsugalan niya, nanang. Ay na, di yu kumamat isugsugal ati itadmi ka na kayo akwarta. Anya, naglaing kan amang diktar kanyak si Kaedna. Daytoy lang ti pagragsakak, ipagalyo pa eh. Ngam, nanang. Ay na, anya ka di ayati gagaram. Apay nga da ka manan dito'y balay. Kaya't kayo lang nakasarita. Pangasiyo. Saan kayo kumamat nga agkarapanaw dito'y balayo ah. Nang runa, no ada ni Sheena. Naglagi po nyo ang babae di apo ko yun. Amangan no maisagma. Kasano ko maamaisagma? Kabailan nanti bagina. Kan maysa. Ang damot ni Jay Kuya Kasinsin na akanayon nakadkadwa na dito'y balay.
Pakadanaga ba ya? Ngam sa bali latamot, ano adda kayo? Ay sumardeng ka man. Nan, kwarta magkiday. Awanan igatan ko iti masapsapul me dito'y balay. Inyagan kayo iti groceries. Awanin kwarta ang maitid ko kada kayo. Gaputeng gatang kon. Ay, inted mo la kuman kanyak. Tapno siya kung tinangigatang. Anya kabutan. Diyak kaya ten, timangtad kada kayo iti kwarta nanang. Amok ngamin, nga igatang yun laang iti arak. Bueno isugalyaw. Sa tino tinaggap-gop ko, ha? Sumungbat ka! Ibat anak Nardo. Masaksakitan Unam amapan ka makicita. Ngimsan ka. Nakisinarak ka iti dayjay nga asawang. Abay! Kayat mo ti makisinublian kan kuana. Ibagamlag, tay sublikan kan kuana. Duday tati kayat mo. Sana po na dayta. Adala ang nagsaritaan di may papan ka ni Sheena. Ulbod! Jakpat tsin dagitang nga ibagpagam. Nalapit nga da pagtultulagan nyo. Iso ang nagsinara kayo. Sana po na dayta kunak. Makaamukan. Numamati ka wano saan. Awanan maramida. Apay nga itultulok mo akab-kabilan na kalaang ni Nardo. Saan mat nga iso tiligal nga asawam? Isukit din timang kabil kan ka. Sa anak latang anak sasaw. Tapno saan ako maaro ti sitwasyon. Edna ading ko. Anyakat nga minan ti kasto asinarak mo aya. Pasensya ka nating po. May ramraman ka ni ti gulumi ita. Ang awan mat ngamin sa malya pagkamanga. Sika lang ti amok nga asitgan. Ay, sorry, manang. Naibagak lang ti kasjay. Saan na akayat asawo na baybayan ka? Agapsat ta. So nga tinulong ta. Ay, una yan aya. Ang yaman ang ading ko. Sige, agawid ako. Ang mga non-ada makaungat kanyak ni Nardo. Kaputadinak manan makita ijabalay. Sige, katagan-anad ka. Nakakaasimat ni nanang nukas na auntie. Sige, saan kun nga ipilit ti kayat ko? Saan kun nga yaman itong graduation? Tapno saanin adangran ni Uncle Nardo. Ni tatanglatan ti ayaba. Tapno may matangan na ti panagturpos ko. Kastalangan ti aramidam ka anakan. Naimbaglakid din tamaawatam ti sitwasyon. Ipatpatag ko latada na ng kantatang. Nga uray kasto ti sitwasyon mi, auntie. Wan, nasaya at no kasta. Itultuloy mo ti kinasaya at mo atao. Gapo, taday tati kasayaatan. Uwen, auntie. Alang arot, panawan ka pa'y. Inakla kasarita ni nanang. Ang mga no pumanaw tumanan. Sige lang, auntie. Ingkalatan danunan ni Lola. Sumangkautrumot da yakapsat mo. Agbalbalin kit din amarter iti den na jay kadenden nanay ta. Iso nga awan lati interes ko adumngag kadagita nga istoryam si Kaedna. Ay ngam nakakaasi tilangana. Nakita yun ko ba idiin may ijibalay mi? Basol ko nga raw tikas diyan nagbanagan na. Laglagi pa nga iso tinang pili itikas jay ang nagbanagan na. Alang saan yun asidiran ni Manang Lenny? Ipatugyukit di ti kaanakak, takaasimot. Anya nga ro teramida kita. Saan ka day a pinagnaid ko dito'y balay? Apay, saan ka di pa'y ama ko na a panangipatag tikasta, Edna? Ada kayo manen, tatang? Wen, anak. Umay ko itan ti abas toyo kan ni Lolam. Oh, atoy, awatan. Agyaman na kunay, tatang. Sige, sumarag kayo. Ay,
Anyan ti kasta alangan ni nanang. Inturog nalatan dito'y salas. Gapo iti nakaro abartag na. Wen nga ro tatang. Nudad duma. Bye-bye akpaykit din Ngam inton makariing, ungtan nakmet. Binaybay ak kano analaminan. Anyan ni nanang. Adto iti kwarta man ako. Alam mo, idulin mo. Di mo ititad ka ni Lola. Taamangan no isugal naman. Agyaman ak tatang. Wen, Jack ipakpakita dahito kan ni Lola. Tapno ada pagpletek ang mapan ag-eskwela. Wen, anak ko. Saan ang nasaya at amagmag na ka? Gapo ta delikato. Insan Jekoy. Nasaya at matada ka. Oh, apay ka din, San. Ang ati masapol mo. Mabalin ka di. Tulungan nak. Isaratan ni Lola ijay silid na. Jack ngamin mabagkat, gaputan na dagsen mo. Naiturog na bang agpaison dito'y salas? Ala, di ka mandanagan. Siya akong timang bagkat ni Lola. Agyaman ak insan. Ang mga numataktak kamat. Adan sa amot papanam. Ada ngamin awit mo abang. Awan papanak insan. Kinapudno na. Makiturog ak kuma dito'y balayo ita arabi no mabalin. Ha? Makiturog ka dito'y balay ko nam, insan? Katuan. Ipakadak to ni Lola inton agriing. Apay ang makiturog ka dito'y. Idinto tasidang matibalayo. Anya ti makagapo, insan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, kaya't ni Sheena ang atindaran dagiti dadakkel na ti panagturpos na iti sekundarya. Ngem saan nga intulok ni Nardo ti inana. Gapu tagimon daytoy. Gapu iti dayta, inyebkas ni Sheena ti sakit a marigrik nana. Gapu ta ipilit met ni Lenny ti umatindar iti panagturpos ti anak na. Kinabil nga rod daytoy ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, apay ang masapul ang makiturog ka dito'y balay. Anyat makagapo. Awan mo't lang amin ti kadwak ita iti balay. Isungain kidden ko at dito'y aklangan na maturog ita arabi Di kagdanag. Ipakadak to kay ni Lola inton makaring. Ala, naglisi ka dita. Tabagkatak ni Lola, te sarak kun dita silid na. O sige nga Rod, insan. Ibagkat mo ni Lola, tapno saan amalamok dito'y salas. Nalamisan dito'y balkon, Lenny. Sombra ka na unag. Madamdaman ton. Dito yak pailaan. Agpaangin akpay. Di nakman surunan. Uray ka sa nupay ti panagliday mo. Di ka palubusan ang mapan iti graduation ti anak mo. Ambok na ito. Gaputa managing pubukod ka na to. Dahil talatan bagim ti amom apanunutan. Bukod mo lang arik na tinapatagkan ka. Sa anak nga ay ayatan na. Sumardan ka man. Saan lang aday ta timaganap mo? Hindi ka pala sumardeng asungpat. Nay! Nalabas ka, Nardo. Marwam kan amang paspasakit kanyak.
Awan asim kanya. Sina! Sina! Ayan, Mau! Atay ti banyo ni Sina, Lola. Anya ti masapol yung kankwana? Nay, apay nga da ka dito'y balay. Anya tararamidom di tayo. Kwa, Lola. Makiturog ako dito'y balay yun mabalin. Ngamin, awan kadwak itay di balay mi. Ay, kasta ka di, apaw. Ay, katuan na. Mabalin lata maturog ka dito. Uray man ka dito'y silid bikin ni Sina. Ti pagturog ka, tapno na imimag. Ay, kayat ko dayta, Lola. Dito yak to nga ro din silid yung maturog. Agap-lagak to latan dita data. Wain, apaw. Sige, tayo tuloy kumangki diti maturog. Sige lang, Lola. Anya pa'y laang ti aramidem dito'y salas, Sator, anak ko. Kaya't ko lang ti agpanunot, nanang. Masya anak unay ka ni Sinang anak ko. Kaya't nalaunay nga agkuyog ka makinilin nga umatindar iti graduation na. Nga, anyan. No idi pa'y kumaan na panunot yun ay tanga kasawa. Nalabit asaan kumamot ang narakrak ti pamilyayaw. Nanang, panagkunayo ka di. Kat naladawon ti amin para kada kaming agasawa. No para kanya, saan mo't siguro? Mariribo ka nak, nanang. Nagkamaliak iti desisyon ko iti pamilyak. Ti anak ko ti ad-adang apektado. Gapo iti kamaliming agasawa. Katanya nga rungay. Ala, panunutan nyo ang naimbag no anya ti rumbang nga aramidan nyo. Apay, adito'y kasilid mi kan ni Lola ang nagaplag iti pagturugam, insan. May mayat no ijay kasalas. Ni Lola Libiti nang ibaga, adituya ko na maturog, insan. Ado ka no tilamok ijay salas. Alakit din, insan. Ang kagidan. Ay abamo ni Lola Levi, maturog tayon. Makatugturog ako. Sige nga, Rod, insan. Maturog tayo nga, Rodan. Apay, akas twiterit niya ka. Kasla sa balit ti panangkit-kita ni Insan Jeko'y kanya. Saan mo't siguro? Maturog akit din. Masapa akpay ang mapanag-eskwela inton bigat. Sheena, kaanakan, mabiit lang. Apay ka di, auntie. Mapad ka din iti pagadalan nyo. Wan, auntie. Apay ka di. Aday ba kam kanya? Nakita nga mi ni Jiko, nga da iti balayo itay bigat. Nagsapamutan nga imalaki, oh. Kinapudno na. Naturog iti balay ni Insan Jeko iti rabii, auntie. Anya, nga mapay ka no. Nagasidag mo't iti balay da pagawidan na. Kunanamat nga awan ka no ti kadwana. Iso anak iturog iti balay iti rabii. Kasta ka di? Kunaklakit din no apay nga ada ni Jeko'y anasapay iti balayo. Ala, mapankan. Ang mga numala daw kay iti pagadalan nyo. Saan kayo kadipay arumar, Lola? Saan pa'y? Inton madamdaman taon. Ilabak pa'y dagito'y ulas a pinagaplag mo idirabe. No nabanglo nga itulin ka. Saan nyo pa'y nga ilaba dagita, Lola? Usarak to pa'y dagita inton rabi. Makiturugak pa'y dito'y balay nyo. Gaputawan pa'y kadwak iti balay. Naliday ti agmay-may sa, Lola. Iswa dito yak pa'y lang, ha? Mabalin ka di? Ay, kat mabalin lata, apo. Sige nga ro. Dito'y kapay labalay, tarmwara. At dagayang pag nami kadagiti gagayim ko ita. Sige lang, Lola. Siya kung ti makamo dito'y balay, oh.
Aginjoy kayo lat taama pa nagpasyar. Agyaman ak ngarod no kasta, apo. Sigay, tayo nak ngarod agrubatan. Tanay, ang mga numaladaw, ah. Wen Lola, yun kayon. Hindi yun pa kadanagan to'y balayo. Gaputad dakmat ngagbati. Sa dino ti ayan ni Nanang Jekoy. Apay asiksik hamat dito'y balay. Auntie. Napan ka no nagpasyar ni Lola. Iso asyak pa lang tagbantay dito'y balay da. Napan mat iti pagadalan ni Insan Sheena. Kasta ka di. Kunak numadanon ko ita ni Nanang dito'y balay da. Sapay napatag ti bagak kumakan ko na. Agam, apay Jekoy. Dito'y kakading agnanaan? Saan, auntie? Nakiturugak lang iti rabi dito'y. Gaputawan ka dwa kiti balay mi. Kasta gayam. Nasayat mat nga rod no adda ka dito eh. Tapno adda kadwa da Nanang dito'y balay da. Auntie. Kaya't ko'y dakat kadwan. Kaputag pada da babae. Awan nga rod ah. Mala, kadwa umlatay da. Tapno adda lalaki a kadwa da dito'y balay da. Auntie. Nanang, Kaguran ak tadipay, anak ko. Pakawanan ako mahashi na anak ko. Talaga adyak mapatgantikid daw mo. Sana ka makaumainton graduation mo no adda ni tatang mo. Diyak kaya't di makirikir ka ni Tata Manardo. Sapay lang kumata maawatam ti sitwasyon ko, anak. talaga siguro akastuyan. Talaga anang nangruna ti sabali a tao ngam iti siya nga anak yun. Mamati ka man uno saan. Ipatpatag ka, anak ko. Kaya't kumat anaragsak kanto kumain ton panagturpos mo iti sekundarya. Ngam... Nupay kasta. Arapaap ko ang maurnos to matlaang ko mati pamilya tayo. Kat sapay la ko ma. Tamapat ganto day taakid daw ko, Nanang. Manang Lenny, nagapu ka di dito balay da, Nanang? Wan na ading ko. Kinasaritak ti anak ko. Madlaw na sakit pa ang tinakam na kanyak. Kaputadyak mapatgan tikid-kid daw na. Ay, kaasimot di ka anakak. Nagsimple lang aroden tikid-kid daw na kada kayo. Ngam di matmapatgan. Malidayanak ba't nga ron? Ngam awan mat ngamin maaramidak. Diyakon kaya't ti makirikyar ka ni Nardo. Anya karot ngay. Talaga siguro akastuyan ti sitwasyon nyo. Ngam, ano mabalin? Ayabak ko man ni Sheena, ijibalay ni. Ngam, maama ka. Tapasig mo't alalaki ti kabalay mi akakabsat ni lakay ko. Kan awan pagturugan na ijibalay mi. Adamat ti balay ti ina ni Sator, amabalin na ko maapagyanan. Ngam, awan matla ti lugar na ijay, tanagaduda mat nga kakabalay. Ay, Iso akapilitan na pinagnaid ko ijibalay da, Nanang. katuan anya nga rod ngay. Ha? Agda ka pa lang dito balay? Manong Jekoy? Wan, Insan Sheena. Makiturog ak pa lang dito eh. Gaputawan pa lang mat kadwa kay balay ita arabi. Anya? Kasano ko ma ako nam nga awan pa'y lakadwan? Kat nakitak mat nga Auntie Mildred ija balayo itay. Ha? Nakita mi Nana? Katuan, insan. Kat numalabsak mat amis mo ti balayo. Iso ang nakita. Kwa. Dito yak pa lang. Sana bale. Amda pa lang dagiti pag-up ko nga ules. Saan pa nga inlaban ni Lola? Ngam, dito'y kanto ko malatan sa alas ang maturog, insan. Nailat unay, no ijay tayo amin silid ang maturog. Tawan parigot, Insan. Dito yak tulatan sa alas ang maturog. Basta makiturog ak pa lang dito yung balayo itarabi. Nak!
Diyos ang biyag ko. Tintod mo akalak, Ama. Nagmayalakit din ay atikas to ya biyag. Lola, narabyan kayo manan anagawid. Sakat nabartak kayo manan. Malasumra na kan. Hintay maturugan. Sige, Lola. Ay, baka nakapay man. Mabisinak. Amam apaw, nagpintas ka. Kunak ngamin no diyo manan kayat timangan, Lola. Sige nga, Rod. Mapantayo dyan kusina. Isaganaan kayo itimakan. Mabidlang. Sino dahi tan nag-aplag dito salas? Ni Insan Jekoy, Lola. Anya, ay madiya. Ijay sila ti pagturugan na. Tado tila mo dito. Ay, Jekoy, apaw. Sobra ka ni Jay sila. Ijay tayo habi na maturog. Sanin, Lola. Dito yaklatan. Nailat ka no ijay no ijay pala maturog. Ay, sana. Sobra ka ijay kwartaw. Ijay ti pagturugan. Ano saan nagawin kan? Ay, sana, Lola. Sige. Sumra ka nga ro, DJ Seled. Nagapa kayo kadimanan kanimo na. Wan nga rod nanan. Nagastos na ti pang matrikula ko mati anak mi. Gimatang itibado na. Kanayon latan akasta anak ko. Awan laka di ti orno siya. Kit-kita dagiti anak yu ti kanayon apan nagrikeryo nga gasawa. Nanan, nagrigat mo't no itultulok kulat ng tikas diyang aramid ni Mona. Di naklang arudan amo at tulungan. Ti aggas-gas tulaan, ti aramidan na. Ay, nula ko ma, tagsinubyan kayon iti asawam. Nalakala ko mananang. Gam sa bali ti sitwasyon ita. Saan analak ka nga aramidan day tang ibagbagayo, nanang. Sino ti? Nagbanglo ka, nagpintas ka talaga, Sheena. Anya ti araramidam insan. Apay nga da ka diti pagitaan mi ka ni Lola. Kan apay... Ika na tagali. Lola! Lola, agring kayo! Insan Jikoy! Lola! Saan ang amarin ni Lola? Lola! Dapat istawan na iti bartak na. Iso maipatungpal kunti na payagan agagam ko ken ka. Anya! Saan? Agkasinsinta! Iso adi na kumapagaramidan ni Tidakas! Maasi ka kanya! Sina! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayang, di uliwayan at denggan. Tituloy te seryetay weta alawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ting Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito ang estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayang isagot mi kada kayo tituloy ti seryetay weta alawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Lola! Lola, agring kayo! Insan Jikoy! Lola! Saan ang amarin ni Lola? Lola! Dapat istawan na iti bartak na. Iso maipatungpal kunti na payagan agagam ko ken ka. Anya! Saan? Agkasinsinta! Iso
Iso din ako mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya. Urayan na kanak ko. Ispalan ka manipod iti dayta gayong-gayong. Sheena! Sheena, anak ko! Sheena! Kaya kamutan. Apay nagpukpukaw kaya. Pangasib, Nardo. Iyala na kumaitid. Antay, ano ka? Agyaman ka. Kaslapot mo ti tagtagainap ko. Limnad ka no ti anak ko iti gayong-gayong adyak na'y salakan. Ay na. Bunga laday ta tinalabas sa panagpampanunot mo. Tinasayat. Turog tapay. Ay, rabi ipay lang. Ngam, madandanagan hak. Amangan mo't no dadakas anapagtangdisi ng anak ko. Pati kalaun iti tagay na. Wala, agulay magkan. Maturog akpay. Makamok. Ngam na siya ka. Bumangon ka. Gapta talaga madandanagan ka. Sige. Maturog ak. Diyak kaya ti mapuyatan. Dakas ka! Oy, Sheena. Laglagi pam dagiti imbagak. Saan ka nga gipulpunan? No di mo kaya ti madaksan. Nawatan! Ayok ka! Dakas ka talaga! Tuston! Urayan niya pa iti bagbagam. Awanan ti maramidam. Kanya ka din da ito yan napasamag kanya. Apay masapula maidadanas. Ay, Hina. Na, apay nagsangsangit ka. Ay, isa dino ti ayan ni Jikaw. Nagawid ka day. Wen! Nagawid ang tayo siya nga ayop! Na, ayop kung kunamatan. Ijay kasinsin mo si Kashina. Kaslawan na itultulong na kan ka. Iti anya aga paw, anay bagam ti kasta. Kasta unay ngamin ti Bartekyo idirabi, Lola. Inagaramitan na kititakas na siya tao. Anya, ay saus, agdala ka man. Apay adadaalam di kasinsin mo, ah? Puno ti ibagbagak. Puno. Indadanas na siya tao. Jackpot dyan day tangay bagbagam. Sana amamatikan ka. Sa dino ti papanan nyo, Auntie Lenny? Oh, si kamat gayan day ta, Jaykoy kaanakan. Mapanak man di tayan da Sheena kaninanan. Inak man kitaan ita. Nagtagtagainip ak ngamin iti madi idi rabii. Iso asinapsapa konti imay. Sige barok, panawan ka pa'y ditoy. Auntie, awan ni Sheena dita. Nasapa na pan nag-eskwela. Anya? Kat no alas 6 pa'y laang matiti agsapa. Nasapa da, tadakan no activity da itang agsapa. Kastagaya. Sige nga ron, agsubliak tulangan inton malang. Inak pa'y parubuatan dagiti anak ko ang mapanag-eskwela. Saan mabaling nagsarita da na akina? Ang mga nuagi pulong. Oh, ada ka di bagbagam, Jaykoy? Ay awan Auntie. Agsubli kayong tulangan inton sumangpat ni Sheena. Tap na makasarita yon. Wen, talagang agsubliak inton madamdama. Sige, panawan ka pa dito'y sirot ti kayo. Sige lang, Auntie. Auntie! Aping ang sangsangit ka, kaanakan. Anya din napasamakan ka. Pastrakan na kumanti. O sige, umay ka. Ano? Agtugaw ka.
Ita, anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Mabuti nga kumamang ibaga kada kayo itinahitoy. Ngabkas ladyak kabailan, nawan pang ibagag. Anya ka di dagta, ibagamlaan. Apay ngagsangsangit ka. Tiawanan, bain at Jekoy. Umay ka, masapol ang maamuan dagiti dadakkel mo dahito yan napasama. Nga mabuti nga. Nagpangtan ni Insan Jekoy adangran na kami kan ni Lola no agipulungan. Kasano ka? Ay, saan arumbang akabutang mo dayjay a tao? Ala, mapantay iti ayan dagiti dadakkel mo itamot laang. Wan anti, katagyaman ako na. Kasla jakpat yun an aramid kan ka ni Jekoy ti kasta. Nagsinpat mat Jekasinsin mo. Ngapod no. Saan kayo kanya mamati kanya, tatang? Patyam kumamat ti anak ta. Naglawag matin ti resulta ti eksamen anaramid. Positibo anaramas ti anak ta. Patyandag kumatatang. Pudno anaramasak. Pangaasim ko mga anak ko. Mangan ka. Idi pa'y lakalman asan ka nang nangan. Awan ganas ko ang mga nanang. Nadadaalan ti masakbayag. Naibabain akon. Gapoy tinapasamat. Sheena anak ko. At dapay nga taagur-uray anapinta sa gasat para kanya. Anda anak ko. Basta patid ka ng tirik lang. Kasano ko maapatid karakterik na kataging gaita. Saan pa'y laan at iliw ni Insan Jekoy? Nawaya pa'y lang day nga ayo. Patsyag amati iudan tumatlaang anak ko. Basta pati magkaranti pa kinaka mo. Anda kami dito yamang ipatpatid ka ni Sheena. Nanang. Pagkawanan na kami ko anak ko. Nalabit ano saan kami anagsina ni tatang ko. Saan napasamak kan ka tikas to. Garangganjang ngamin ti anak mo, Lene. Isu siguro para sulisog meten kan kuana ti kasinsin na. Ganabon na. Saan kumamot akas ti panagsasauyo ije apo ko yun, nanang. Mismo nga apo ko yun ni Sheena. Ngapkas laawan mat panangisakit yun kan kuana. Ay saan mo takasta? Apay, ipabasol yu ka di kanyak ti kasya na pasama. Saan ba't akas ta, nanang? Ngam apay ngamin nga impalubos yo anak iturog dito'y balay ni Jekoy. Sapay ijay kanumat kwarto yo tinagturugan na. Diya mo ngamin pagarupag ang maaramid na ti kasya yan akaw. Masapol ang magunpod ni Sheena ti hustisya. Gapo iti panakay dadanas na, nanang. Sige, birukan nyo nga raw. So, di mo tinagkapan. Ha? Apay, di mo ka di ammo ti dalan nga gawid. Nalipatam ka din nga adda dagiti anak mo nga guru-uray kan ka? Ha? Nardo, ipatam ti buok ko. Masaksakitan, ak. Kay tibay na. Nagtalinaad ka kitin iti ayan ti anak mo agar ka dyan. Amok mat, nada ka ang mga sikaso ka dagiti doon nga anak ta. Amok mat akasapulan nak ti anak ko. Kan saan agarang ganjang ti anak ko? Naramas ni Sheena. Kanday na nagayatan dayta. Ulbod!
Iso na pasamakin ko anak tikas dyan. Gapo tagaranggadyang. Siguro, iso tinangipakita iti motibo. Iso anaramas. Huston! Agsina talangan! Di mo matlagayam ammo nga ipatagdagiti tawa na patagkanyak nang runat yan ako! Kan! Turid kan nga agsaw. Siguro, agsinsinara kayo iti asawa man niya. Sana po na dayta. Awanan kay tibain. Talaga ang makisina akon kan ka. Panawan kan. Isurot ko dagiti anak ta. Kaya na! Hanggang makaamukan kada kwada. Gapo ta ipanaw mo ida diti balay. Awan ti mauray mo kanyak. Tanda nam dayta. Nasaya at batain may ka sa tor anak. Jak amo no kasano nga awatan dayto nga inaramid ni mo na. Pasensya kayo, nanang. Kas lang amin jak kaya't apanawan itay ni Sheena. Sangit. Naibaglaki din. Tanda ni Antina nga edna. Isupay lang ti kadwa na ije balay na nanang. Ay. Apay ka din, nanang. Ayan ni Mona. Apay ada kayo tinanguray kanyak. Ay na, Sator. Pimanawan ni Mona. Ada surat na para kan ka. Ang apay, nanang. Ha? Nay, apay nga da kayo, Lenny. Apay akas tati lang ala, sumra kayo. Agmano kayo kan ni Lola, anak ko. Agmano kami, Lola. Malawan. Aguray ka, Lin. Apay nga da kayo amin dito. Ano day tarupam? Nanang, agnaed kami dito'y kadagiti anak ko. Awan ngamin sa bali pagkamangan mi. Ay, katuwanan na. At dapay ay amaramidak. Sungbatam man pa'y ti saludsud ko. Naan ano day tarupam. Kinabkabil nak ni Nardo, nanang. Iswa nagsina kamin. Anya? Anak ko, ingkan ije pagadalan yo. Dandanikan agturpos. Iso asaan arumbang nga aglangan ka. Nanang. Di mon panunutan ti ibaga dagiti tao. No day taman ti pampanunutan. Laglagi pa nga da kami amang ipatpatigkan ka. Nanang. Agrubot ka. Itulod ka ni pagadalan yo. Saan, nanang? Husto kayo. Saan arumbang agkapuyak? Dandanin ti panagturpos ko. Kat masapul nga graduara. Kasta ti rumbang anak ko. Patibkaram ti pakinakam o. Kat saan ka nga agpaapekto kadagiti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tao. Nanang! Lenny! Lukatan niyo kumada ito'y! Auntie, apay, ada ka tida ka sana pasamak? Apay, akas ta ti Jaryo. Sheena, sigurado ang maragsakan ka. Gapo iti ipadamag ko kan ka. Ha? Apay ko maamaragsakan na, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan. Dituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon,
Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Jekoy iti dakas apanggap na kanisina. Binutbutang nangarod ti balasang, tapno saan da ito yung agipulong. Insidirmat ni Sheena ni Lola na tinapasama kan kuana. Ngam saan anamati ti bakat. Inandi ngay mat dangiti mangipatpatag kan kuana. Ingkari ti amana nga aramiden da ti amin, tapno magunud na ti hustisya. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sheena, natiliwan ni Chikoy. Katadan iti pagbaludan. Agpayso, auntie. Wan, Agyaman na kunay kada kayo, auntie. Pudno ka di tinangag ko. Natiliw matlaang ang dayjay nga awanan bain. wan manang. Katadan iti pagbaludan. Nasayat nga rod no kasta. Siguraduan tayo nga ikaro na tinagbasulan na iti anak ko. Rumbang laang agbayad gapo iti dakas nga inaramid na kanisina. Ikaro na iti pagbaludan ti dakas nga aramid na. Pangasyo, saan nyo kuman nga ituloy ti darumyo kontra kanyak? Auntie, saan na po no timbaga ni Sheena kada kayo? Diyak maaramid ti kasta. Ulbod! Na-examine ni Sheena. Iso asaan ka na makapaglibak. Ikarom dito ipagbaludan ti dakas nga inaramid mo. Sheena. Ayop ka kasinsin. Impagarup ko no si Kati mangisakit kanyak. Ngam saan matgayam. Amom Jekoy, kayat kaadangran. Ngam urayam latan ti panusang ay patawdagan ka. Pangasyo, diyak kaya ti may balod. Adu pa'y dagiti arapaap ko. Kuma, pinanunot mo dayta. Sakbay a pinagaramidam iti dakas ti anak ko. Dinadahil mo ti Masakbayag. Sheena. Iso nga ikarom ti dakas nga inaramid mo. No kasta, natiliwan ti apo kom libay. Wan, Mari Diana. Nakakaasi nga raw ta naibalo doon. Masyan ka ka ni Jekoy. Ngam ni Sheena kat saan kasta kaday. Naimbagkan kwa na, tanawayalat ta. Saan akas ni Jikoy anabalawd? Amaw Marilebe. Dayjay ti pinili na pagbanagan. Amaw Maray. Sa anak mo't lang apabor iti kasta ka panunutam. Ni Sheena ti nakakaasay. Gaputa na dadaul ti kinatao, kan masakbayan na. Gapo ka ni Jekoy. Napaturog kun ti anak mo, Lenny. Sangit asangit itay. Birbiru kan nan sama ti amana. Ay, saan kami ngagsubli iti sidong ti amana sa tor? Jakon kayat amarik na. Nga awan sirsirbik a tao. Gapo iti panagsasauna. Napadasak ti nakabil iti danana. Banag asaan ko napadasan kan ka. Lenny. Inarakop naksator. Pasensyagan. Nga masyanak launay kan ka. Pakawanan na kumamit sa tora. Syakte mo na nagbasol. Lenny, panagkunak. Saan pa'y analadaw ti amin para kadata? Tapnoon-nusan ta ti amin. Sa tora.
Asim. Agawid kayo ni Jibalay kadagiti anak ta. Kailiw kayon. Ikarik ngagbalbaliw akon. Ay-ayatin ka kunay. Diyak kabaylan na mapukaw kayo. Panagkunag. Naladawan ti pan nakaamiris mo, Nardo. Anyat kahit masawan. Pasensya kan. Nakaamiris ako. Naamiris ko anila tagayam sa turti ay ayatak. Saan? Di mo aramidan ti kasta kanyak. Adadwang anak ta. Di ka di maasyan ka nakwada. Ukan may isa. Di na kan sublyan ni Sator. Gapot at damutan ka dendenana. Pare Nardo, baybay amon ni Lenny. Di ka madanagan. Ibilang kung anak dagiti duwang anak yo. Kaya't kadya sa unday to ikat. Nagsinublian kami na. Kaya't ming ornusan ti panagdan nami. Para ka dagiti anak mi. Makamu kayo. Didak mawara mang suporta kadagiti ubing. Makamukan, Lenny. Makaamukan, no day ti kayat mo. Basta, di na kamin malapdan ka ni Sator amang urnos iti biyag mi. Nanang, tatang, agtugaw kayo. Agtimplak iti kapeyo. Nagranyag ti rupam anak ko. Italamanan ang makiitak akas dati kinaragsak mo. Gaputa maragsak, anak. Tanagsinublian kayon ka ni tatang. Sapay ko mata saan kayon ngagsinapay. Anak, aramidan mi ti umno. Para kada tayo. Nanang, tatang. Oh, apay ngagsangit ka. Saan ka di amaragsakan? Kaputa maurnos matlaangan ti pamilya tayo. Naragsakan, nanang. Kunak no saanin apulo sa mapasamak ti kastoy. Anak, pakawanan da kami kuma. Gaputa na padasam, isaan arumbang. Gapu iti panagsinami. Husto ni tatang mo, anak ko. Sapay la kuma, tamapakawan na kami. Ipatpatid kayo. Kat mariknak matlaang anapategak gayam kada kayo. Gaputa na urnos matlaangan ti may papan kada kayo. Kat ikarigatak atun uyan dagiti arapaap ko. Nupay kastoy tinapasamak kanya. Nakaayayat akit kita ang dagiti anak yo manang Lenny. Manong Sator. Agaayam da dita arubayan. Kas dalag kakatawanan. Nakaragragsak da. Manipod ita, agkakabsat da aminan. Nisina ti manang da. Mayap da ita, manong. Kelat nga imado dagiti anak yo. Sika talaga ading ko. Umay ka man kit di. Tayong tagluto iti merienda tayo. Ay katuon amanang. Agluto ta iti espesyal. Gapo, tagrambak tayo. Rambakan tayo ti pan nakaurnos yun nga agasawa. Uwan ading ko. Mala, umay ka nga rudan. Naggapo itay ni Muna dito'y balay sa Tora. Kaya't nakakano ang makasarita. Sinikugan, tay simurutan na. Anya ka no ti masapol na, nanang? Sigun ken kwa na, nagsinadaan iti simurutan na alalaki. Kabkabilan ka nga menje lalaki. Nalabit akayat na ti agsubli, nanang. Ngam sorry langan. Naurnusan ti maipapan kada kami iti asawak. Nagtulagan ming agpada, nga ibilang ming anak dagiti ubing. Ay ka, nasaysaya atin ati kasta. May mayat matlaang no da kayong agasawa tagtipon. Gapo nga raw, tada kayo tinagkalaysa. Husto kayo, nanang.
Kat pasensya laangan ni Mona. Nudya kon mabalin nga awatan. Sana balay? Saan kumat nga ipaidam kan kuwan ti anak mi? Nawayalat ta nga umay sumarungkar. Agpapakasyak, Lenny. Ikanak umapay iti may sa agundaway. Agsubli kayon kadagiti anak tayo di balay. Nardo, mamin ano pa'y kadi nga ibagakkan ka. Sana kun nga agsubli jay. Naragsaka kun ita iti sidong tipod no nga asawak. Awan utang mo na yung pag-anakam. Idi, siyak tinang bibiyag ka na kayo. Ita, ikulasay naklang. Ayop ka kiti. Isingir mo amin kanyak dagita. Para matlang ka dagiti anak ta dagiti ising-singir mo. Pagrebengam dayjay, katrumbang nga ipaay mo kadakwada. Nagsubli ka kanyak. Suportarak ida. No saan? Awan mauray mo. Pare Nardo. Oh. Nukas tamot lang ti ibagbagam. Nasaysaya at no pumanaw kalangan. Awanan bibiyang mo kadakwada. Gapu tamanipod ita. Siya kun ti tumakder nga ama dagiti anak mo. Naglastog ka maten. Danugan kan tupay? Aramid ti pakakitaan. Pangaasiyo, saan kayo kumanga agapa? Pumanaw ka, Nardo. Ala, pumanaw kan. Tamangan numalawanan ka pa'y. Lastog ka kid dia. Hoy, tandaan ang lalaki. Addan to aldaw mo. Ibagam latan ti kayat mong ibaga. Uston sa tor. Ang mga lusublian na kapay. Nanang? Oh, ada ka di masapol mo, anak ko. Apay ngay nasitgan na. Kwa, mabutengak lang amin iti mabalin nga aramidan ni Tata Nardo. Amangan nagsublimanan amang reribo. Saan mat siguro, anak ko? Patsik, anak Ilga. Gaputa saan akinabutang ni tatang mo dagiti pangtana. Sapay la kumaan, nanang. Ngamin, jakon kayat amariribok tayo. Bayam, inak to kasarita ni Tatam Anardo. Tabarang saanan nga umaypay dito'y balay. Jak mat ipaidam dagiti kakabsat mo. No kayat na ida makita. Wala nang. Mabutbutangak lang amin. Sina, apo. Mabalin ka di ngagsarita ta. Sige, Lola. Agtimplak pa iti kapeyo. Ay saanan. Inton madamdaman ton. At dala ko maibaga. Napatag sakit diti bagayo, Lola. Talaga napatag, apo. Anyang amin dayta. Sige. No ka ba lakit di? Aramidan. Kuang amin, apo. Maikawa ak launay ngagmay say jay balay. Iso ano mabalin ko kat agsubli ka ni jay. Kadwaan nakmanun kas itisigod. Lola? Sigin, apo. Sana bali. Nakabalod mo ito ni Jikoy. Sige. Ibagak pa'y kadatatang kananang. Damagak no palubusan dak asumurot kada kayo. Sige nga, Rod, apo. Sina, anak. Kaya't mo ka diti sumurot ka ni Lolam? Nakakaasimot nga min tatang. Awan kadwa na ijabalayda. Kadwa klatan. Sikati makaam mo, anak ko. Ngam no bilang man. Agawid ka dagos. Wen nanang. Mapanak ijabalay ni Lola inton bigat. Sige, sikati makaam mo, anak. Alang arudan, mangantay upay. Tani, agbaawan ti makan. Nanang, nadamagyo ka di? Tian niya.
Nakalibas ka nun ni Jiko, hindi pagbaludan. Anya. Naglaing mata no kasta. Anya, kasta pa'y lang ti ibagayo? Saan kayo ka di ama-amak? Nga ang mga no agibalos? Gapo iti pan nakaibalod na? Ay, saan ang marami deta ni Jikoy? Isaksakit yo at talaga day jay nga apuyo. Ha? Nalabos kayo mo. Sige, guraan nyo ni Jikoy. Kaslasaan kayo nga agkam-kam malay iti kasta pa nagsasauyaw. Dalusak man to'y silid. Iti kasta, nalinis lata. Kumusta kan, Sheena? Saan na ka di akailiw, ha? Lola! Tulungan na! Lola! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag, papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo italawas ang napaulwan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aglinisak diti silid ni ka ni Lola. Iti kasta, nalinis lata. Kumusta kan, Sheena? Di ka di kailiw, ha? Lola! Tulungan na! Lola! Ay, napo! Gusto kumanday ka! Ayok ka, Jikoy! Ita, siguradwakan ka. Asaan kan ang makarwari dya pagbaludan? Urayam dagiti pulis nga umay mangtiliwkan ka. Imbag nakit din, time may kayo adagos. Tatang, nanang, kat sana nagbaligin ni Insan Jikoy, iti kayat ng aramidan. Ala, huston anak ko. Patib karam ti pakinakam mo. Madusan ti kasinsin mo. Gapo iti kinaayop na. Diya kun ipalubos ang maulit tikas diyan na pasamak, anak. Pagkawanan na ka po. Sana bale, sigurado asaanan ang makalibas na jay. Gaputa manayunan manan ti basol na. Kat pagkawanan na kumaapaw. Gapo iti panang baybay ak idikan ka. Saan ka na ikanaw? Iti kasinsin mo. Pangasim anak ko. Mangan ka kuman. Hindi pa'y kalman ngawan pulos impaunag mo. Awan ganas ko ang mga nanang. Pangaasim anak ko. Di ko kumapay dagal iti napasamak iti biyag mo. Adda kami lang dito'y parakan ka. No bilang tadamang lais kan ka. Bayam ida. Di mo mat nagayatan ti kasta na pasamak kan ka. Makaliplipat ako man. Dandani na ulit tinapasamak kanyak. Mawatak tirik na am anak ko. Nga masapul nga agbalin ka na tibker.
umadani ti panagturpos ko iti kolehyo. Kunak no jak makalpas iti panagadal ko. Gap iti napasamak kanyak idi. Uray siyak, anak ko. Ket matungpalan ti arapaap mo. Adwa kami kanitatang mo nga umatindar iti graduation mo. Wananang. Sapay la ko ma. Taada na pinta sa gasat para kanyak. Ikarkararag tayo akanayon dayta iti apo. Dawatan tayo ti kanayon apan narabay na kada tayo. Wananang. Lola, kitkitaan na kami matlatan. Umasidag kayo diti ayan mi kaninanang. Ay, mabainak ngamin kada kayo, apo. Iso asa anak ngay mas asida. Anya kayo lakit din ayan, nanang. Anya ngay kumati kabain nyo kada kami nga agina. Da kami matlang dito'y balay ita. Ay na, agturpusan ni Sinay ti kolehyo. Naragsakak para kalkuana. Naragsak kayo kunayo. Ang agluluwa kayo mat. Apay Lola, ada ka din nasakit amarikrik nayo? Awahan na po. Talaga lang naragsakak. Luan ni ragsak na ito, uy. Ay na. Umay kayo kit din, nanang. Intayo ang kape. Kabayatan ti panagiing nistorya tayo. Winagpaiso, Lola. Ala, kibinan kayo, tamapan tayo ije kusina. Ay na, sinapok. Inarakot nak, Lola. Pakawanan na kumapok. Nabayagan day ti apasabak. Nga maging gaita. Makunkonsensya ak pailaang gapoy din apagtagmo. Nabayagan napakawan kayo, Lola. Awanin kanyak dayjay. Mangrugi tayo. Katlipatan tayo tinapalabas. Agyaman na ka po. Talaga nasingpot ka. Ala, umay kayo kit din. Hintay agkape. Nakatimplan ni nanang. Sige nga ron, apo. Hintaan. Auntie Lenny. Auntie Edna. Agyaman tayo may daksin na rongkaran dito pagbaludan. Umaydak ka di sidiren. Aklunag. Nga ididamo. Kasta ti kayat kung aramidan kan ka, Jekoy. Ngamawan matla ang tigaway mo. Gaputan nakabalod kan. Auntie, pagbabawya akong tinaramid ko. Pakawanan tak ko, ma. Rumbang agbabawi ka. Gaputag sagsagabakan. Gapu iti dakes nga aramid mo. Masaya nga nakiti masakbayak anadadahal. Gapu iti kamaling aramid ko. Masyanak matlakan ka. Ngamnaskan nga ikarom tinagbasulam. Ala, agsingsingpet ka dito'y pagbaludan. Barang makarwar kan to matlaang. Sapay ko, auntie. Ngamsana ko namang namnama. Gapo iti kinadagsan ti basol na aramid ko. Sigurado amalong suta kundi ti pagbaludan. Mala. Ti importante, agsingsingpet kan dito'y pagbaludan. Anak, naragsak ka kadimat laang. Taumadanin ti panagturpos mo iti koleyo. Wentatang, kat agyaman na kada kayo. Didak binaybayan. Gaputan na patag kakada kami, anak. Kan maysa, dakkel tinagkurangan mi ken ka. Iswarong banglaang alitupan mi dayta. Awanen kanyak dayjay, tatang. Sana bali,
Naurnos mo ti relasyon nyo kan ni Nanang. Anak, madamag ko man. Kaguram ka di pa'y niinsan mo, Jekoy. Tatang. Ala, bayamon day diyan na ibagak, anak. Kaya't kula amamuan, do kaguram pa'y laan, awan no saan. Ha? Adda ka? Insan sina? Imayak. Gaputa kayat kakuma asidiren. Ngam iti makitak akasasaad mo ita. Nakakaasi kagayam. Ken saan mon amatunoy dagiti arapaap mo? Pakawanan ako mainsan. Dip-dipak ti babawik. Gapo iti dagas nga inaramid ko kan ka. Sapay la ko ma. Tadumteng tupay ti panawan na mapakawan na. Pasensya kan. Nasakit pa'y lang tinakam ko gapo iti inaramid mo. Sige. Agsingsingpet ka dito pagbaludan. Tabarang lumag-anti sentensyam. Uwan insan. Kat ulitak takid daw iti pamakawan. Sapay la ko mata mapakawan naktumot lang. Kablaawan da ka, anak ko. Naragsak kami para kan ka. Kablawan ka, anak. Katsapay la kuma. Tamaragpat mo dagiti arapaap mo. Itatan nakaturpos kan. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Kadwa kayo anang tunoy iti arapaap ko ang makalpas iti panagadal ko. Kadita, may sa akon ang nurse. Rugrugi pa'y laan da ito'y anak ko. Katsapay la ko ma. Tanakarkaro nga agbalin anatibkar ka. Gaputa saan ama ibus dagiti panubok tibiyag iti tunggal parswa. Kablaawan ka, apo. Adtoy, nagluto ak iti pagsasangwan tayo. Isun ati sagot ko kan ka. Agyaman hat, Lola. Ngam, saan ko man arumbang ang nagtaktak kayo pa eh. Pakaragsakak da ita, apo. Adtoy, nagluto akmat. Mangan tayo amin dito'y balayo. Agrambak tayo iti baligim kaanakan. Agyaman na kanti. Mabit lang ah. Inak ayaban da nanang. Adamot lang inluto da. Rambakan tayo ti panagturpos ko. Kumusta kan dito'y pagbaludan, Jekoy? Manumot kan atawan nga da ka dito'y pagbaludan. Uwan, Lola. Adda awit mi aparakan ka. Kan para kada kayo kadagiti kasildaam. Agyaman ak, Auntie Edna. Amom ka day. Maisan anaan-anay aners ti kasinsin mo. Sabay ko ma. Tamapakawanak ni Sheena, Lola, Auntie. Apo. Ala, tinaskan itakat nagbalbaliw kan. Kan, maragsakan kami kan ka. Gaputa ko nam amakin innadal ka iti Biblia diti pagbaludan. Kaya't nasawan, adon tinaadal mo. Wan, Auntie. Numaminsan. Kunak at idakas nga aramid ko tinang itunda kanyak. Tap numamamok ti Diyos. Ngam ti madi, adda na irama na sa bali. Ni Sheena. Ay, katanya nga rod ngay. Ado, dagiti pasamak, asaludsod kada tayo. Ngam, ti Diyos lang, ti makam mo iti dayta, kaanakan. Takas kada kami. Nakasursuro kami met iti sasaw ti Diyos.
Babaenken ka, apo. No di kapuken ka, di awan kumamot tinasursuro. Ken aging ta. Saan kami kumamot ang makimismisa? Tamumot nga idipay. Saan kami aman nakimisa? Auntie. Ala, ituloy mo tagsingsing put, apo. Tanya ti am